Nga numona uti nga nanga wamile era ndunamwe ulinda ango kwalinda Kuba abana bifanani okubola. Balinda niwe niyo omuntu mukulu. Abafune bosi. Kwamega. Basindire okosebo nire saidi. Fwana yabazaga kumutawa. Omara otangaza owabe bosi. Ofubo nawe kubo kaigi kubo mafu kubazaga n'imbere mbe kubo kubo midi ekubazagako n'imbeera yosi mbida hango isi wimire hano niye siguga wo usala baba wo amu nenga ajoke eliwo enyeda n'omugiswalo mati ngoke goterebwa nyenye mweza muti baba niyo wana kunyola aleta bali be bali beza ndyanga babiri bati kyo olyoke nomba wera kugizi. Ya manzani midingu. Era bali nibuzi bule ati bonako cherere kino yayo gunda kuyungako yayo gundi yungako ninga mwesi muyoda yesi ngo byo guga ekola ki mwadabula nga nolinda angwa mpayo gundu kupingada kwame nga ajimu ibale bake mwale bunyomu yoyo walemerere Ayo. Oyo ikindi ninga numonoti nga nolinde gumoyo nga wimire wa monoti nga musindi loti era nga ninkusisa ane ndise mwantu sengo namala chuzi na kumbuzi mbuzi neza nairaza Zidatu. Nukolaga mawushu bokane ninga nkutumeka kane kimanya nefufano Uzeka. kunyuganyuga nga wimire obwakoleki wimire seniyo mugugu nakuwere mpa wirinde yayo werafugirisa weze wiranga asotyo hangu ano ke abaza go gumutawana da buluhu nyano asala buluhu nyano zimoni zibone. Dai. Zibona ada nempalunka kwanga santi wiro kwinamira otida oloba kubona babantu da kuganolame abantu nabo bakwamamo beze hangu ano mulwanyi ndengale nabo hano. Yes. Kubanga osika ana kusala babu ye akalire ikine oli kwisi yo nawo zino lyo kayigiri olame nga nikuwe nti mpalu nakuwere yaye nga nikuwa nti impaluyu ebubutafu pairundule nakuwerako danagamire olwene nga nweza ano wirinde otyo. Okeza nga bakukweza unyanya kama lishida. Usira nga walumire mbokusine otakuweneko ozirikireko. Oto kacheba koda. Beri bakaloma bati museza akonaga efe niyo kunaloma ate efe niyo kunatereza niyo wirinda wati wiwereyo mbokwita kwita. Mwenda. Wena uzi wamone. Oleka lubeho kajesa oleka buli. Wamone. Wamone. Senyo omuguga wewe. Ninga ninga bempalu kagutandikira kwihoda. Nakalire babawera mulwanyi. Ne pamo omuntu obati omayi weye bose baba bulayi. Era nga wezere wemirenga mwimoto nga nolinde yayo. Wiwolerese ufe bakayiji kuba ni buzi buyayada. Era nadawulwanyirwe ebyo erubaza gako n'omuntu wese lukalanyi tabirozo obulefe kubona anoda kubonesa nga nogalamire obone babantu bandi kumugamba bagobole mulwanyi kubanga osika usala babu amaha anine ninga nayikiriza babu bo akalire kirere nyinye bona balomba ati pawo bayodera kwisalima yewe fe ingubwe gweterebwa aida nenga kutula nimunyire kwisalima mulame mwesi mweruke ululo mati kinairewo nekirungu analeta mulame mubabala weravugirise nolinde guwolo impalu nakwera omuguga wirinde yayo sena kirungi kuba empalu era niyo wangasaguga wenye impalu ebubuta kena kwako lundida nagamira era enye niyo mulukunywera babana bano abana butafu banabonera kwinya bakala baba irinda anona wabafune gumoyo gukoleki buguma nenge enye mwabere magamatanta gali yayekegana mubala ida ofuka iji kubaza gani buzi buda na oziji karibu kuba ni buzi buda ofuka bo mafu. Nekubazaga mukunyuganyuga kwashira iko era wanze kalize wamona nga nuwame era onama kubena baha ningana wirangasi yaye olinde empalo iwowe umwana omulirwanane zalomati baba amalire nayeze nga asinzira kwiwe okabako ni wasi yose denga naweze nga wakasiye kumunanga gumoyo impalo najikuwe era nga numonoti indunezo omwaneko nenga numonoti obwamalire bomene bakala bita seniona lomasete mwana wakalire bubi ningi uwirindire bona uzichikuga ingubo kegotere bwalida mwanyala mugobole hango hano ingobi yenyegwe hano mulame mwe balai ikukuwe mpalo se yaewo yobutafuya sama eto asama akuwe mpalo butafu kena kwako lundida inyene nakusibula we baba wosomwe asicheyo nahangala bona nalo maseti kempanga se babasi baba babe wenyewe ngana mweze nanye butafu mbonere kubana baba babe wenyewe nyenye mwezi bona wese kigugu wamone bulayi wanzikalirizire onamonanga wamayi unezona ndiyandika ninga nolinde liwolo wansana nye mukaba mwendera babada nga nibendera gana kudimeke ubyangu manye inza kubaye nefube kuli bubida nga nolinde liwolo museza watenyere isonja bakumanya bona ndi byuma byawonera abantu bafugirisa ne bakafugirisa busala bawuliraga madunya dabati museza agunyene baba nga nolinde empalo sebabo okwere empalo enya abana bana uzi yaya mulame mube balayi era nga nutula hanoti one bizenze weze wima hasi nabo bakutereza basi mwami mabase kumugamba banandi ano limpangasi nenga bama mwiwe nakuwa butafu nga nimbukuwa nti baba ina kuwakulundira manye be nakwazaga wirinde butafu wamone ndikukuwa butafu impalulire kumudiji nako mantu kalira kode impali bajirira esuza kulira esigu moyo gwaga mabasi na ugwikwera wene wamutikala atise mankala nindi bachincherewesa yana birindi promise tisira nomere tisira ntukalira koda impali bajirira adabona sawa zawe razimbo kwaza mu munana ni kitunzi kumwenda mwenda atuwa unyere butafu baada atikuka mwenda sawa wowe jibona abana mulwanyi bakiri we niwe uri kwigulaho ninga nuigulaho empalu babo kakoraga mawushuda wirinde empalu wasamba mali imyaka mbujenga kemanyara osambe memete paka omusizo olizo ninga na wamemo obo omuntu omulayi mulwanyi muno babantu bamemo ndi babama mwiwowe bezindi bagobole munana mulwanyi muno ninga ninkuwa nti nkuwa butafu wasamba baba basambire nawo wasamba wasamba bakumanya mawe ukwama mugihe cyote paka wazo nga nolinde mpalu baba wiranga asutyo nga nuime kande babwihe kubaba bakumanya ninga nukolaga mawushu womene nakuwa butafu ukulanga wasamba nyanya butafu kena kwako lundida nakumalira nga nikusibula nti zazowune bibyuma nga nugobola hano basi ukutereza baba kugera omuntu mwangu era abasasire mulami mube bale bakumanya nawe Haya. Mwana mugana mapambano. Litaka aliyefu kwa ulile. Litaka. Litaka. Mwana.